Hello Mising réngam, mépé sakpé duné, médír mosola duné, médír mosola gom ngok video sém kalík potai réngama. Sé dékko luma lusana dungge mabo video sém start bomla. Baru séko sisla dulai buyé mula ngolukké sister bí. Dei. Koto kébangko babipé Mising kapé médu. Mébokki yubbo sula mapé bergor kabla dudopé. Music. Mising réngam, ngok video dém sé kaipé aliyol gígol dumílo kal dumílo ajjoko yumlanglo duksi pongkak. Ba ukum do dumílo ajjoko ba ukum do ga potom. Naiba control ke. Nohole kami kapé ipake. Odokké kokang dungkulo dan kayok dé, anabu dungkulo dan kayok. Hu, tar mane édé bé, na? Moja bé. Aru ako kalík poto réngama, sé ngolukké aunty bí. Thei. Dear ex, ভাবিছিলো তোমাক নাখালে মই মৰি যাম। পাছতহে গম পালো, দুনীয়াখনত ধুনীয়া ধুনীয়া ল'ৰা ছোৱালী বহুত আছে। কেলা। Édé ortho okol kintu mi pogorai réngama. Mane sé, u, au, u, u, hau.